Чапаев аалдағы школада пу кӱнде 305 олған ӱгренче. Ол син пала пір сменада ӱгренерге орын читпинче. Аалда халғанҷы 10 чыл аразына чуртағҷылар саны уғаа тың ӧс парыбысты. Анзы ӱгренҷілер санынаң чахсы кӧрінче. 2007 чылда 90 азыра ла ӱгренҷі полған. Анда даа школаны алғыдардаңар чоох таа чох полған. Халғанҷы туста тізең, ол соона салдырбин пӧгер сурығ пол парды. Пылтыр республиканың ӱгредіг паза наука министерствозы аймах проекттерде паза программаларда аралазып, федеральный бюджеттең 2 миллиард салковай холға кирген. Анда ідӧк Чапаев аалда школа пӱдірері кӧріл парған. Пу наада пӱдіріг апарарға чарылған марығда чиңіс тутхан тоғыс пірігізі Чапаев аалзар чиде салды. Мының алнында ол Орджоникидзе аймаанда Ӱс аалдағы школаны тимге сығарған. Пӱдіріг пастағы ӧзектең теедек пасталча. Мындағох пӱдіріг Шыра аймаандағы Целинный аалда парча. Че ол сала ирте пасталған. Ікі школа пір проект хоостыра пӱдірілчелер. Полғаны ла 250 ӱгренҷі кӧріл парған. Анда ахча, чоохтаза, 290 миллион артин муң кірче андар, ікі школаларға. Мында Чапаевода, чоохтаза, 91 процент федеральный бюджет, 9 процент республиканский бюджет. Целинныйда, чоохтаза, ол анда 99 процент федеральный бюджет, а 1 процент республиканский бюджет. Чибіргі чылға ол школалар тоғысха кірерлер. Пу чылда 1 сентябрьде Ағбанда 1000 ӱгренҷі кӧріл парған школа тоғызын пастир. Ол тусха пӱдірігҷілер хайди даа маңнанарға кӱстенчелер. Пазағы чылда андағох школа Арбан микрорайонда пӱдірілер. Пылтыр Шыра аймаанда Чоохчыл аалда пасталығ школа тимге сых парған. Пӱдірігге республика бюджедінең 25 миллион салковай хорадылған. Пу чылда ол ахча федеральный бюджеттең айландырылар. Ол 25 миллион артин муң ахчаны піс салчабыс Верх Базада школа пӱдірібізерге. Анда полар как учительский дом, но анда учительский дом полбас, школа, а пір саринда полар пу предшкола, как садик хоостыра иди. Ол піс сағыста ол, ниме, школаны Верх Базада пу чыл тоғысха кирібізерге. Республикада пу чылда ідӧк пис олған садының пӱдірии пасталар. Асхыс паза Шыра посёлоктарда, Пии аймаандағы Новокурск, Ағбан Пиктер аймаандағы Калинин паза Асхыс аймаандағы Пиктер аалларда. 1 сентябрьдең Ағбанда ікі, Асхыста паза Хубаҷарда пірер наа олған садтары тоғынып пастир. Чыл тоозылғанҷа Кӧк Хайа аалда ідӧк наа олған сады тимде полар. 2019–24 чылларда республиканың ӱгредіг паза наука министерствозы сигіс федеральный проектте аралазарға пӧгін тутча.